Tuni nikho phat kipah umtah eipeh u Nazareth Jesu Pathen kathangvah ahi. Tuni nikho a Pathen thu a houlim thei kit dinga phat pha eipeh u Yahweh Pathen loupina le choi-atna kapen ahi. Adeh in muntina um sopi u le nao ho koma kaseidoh nom chu tuni nikho hin Pathen thu a ikihoulimna diuva ideisah pen u chu ahile, neithahsem kit tauvin ti ahi. Neithahsem kit tauvin, restore us ti hi ikihoulim diuvin kadeisah ahi. Hia hin tunin kaga seidoh nom chu, masang lai hin hiche Jerusalem khopi hi lentah ahin, lengte ho, leng David khanga hin Jerusalem sahna ding ana kingaito in, Solomon lengpa in kidang tah in hiche Jerusalem khopi hi loupi tah in ana sah in, asan lam jong chu feet 30 vala sang ahin, avai jong sakol kangtalai lhei theina chun ana sem in, hitobang lai chu ahivangin melmate in suhsim ana um chun Israel te akap tauvin, amaho in hiche Babylon gam a um lai u chun akap uvin, Jerusalem semphat kitna dingin akap tauvin ahi. Tunin jong kasopite ho, kaseidoh nom hi, Kuki chate henlang ahilouleh Christian te muntina um ho jouse dinga kaseidoh nom chu, ilhagao u le itahsa u le ichenna lhangjol u hi semphat lou tamtah umtan, ase gam tai. Hijeh chun tunin Pathen thu a ikihoulimna diuva kadeisah chu, neithahsem kit tauvin Pakai ti hi. Tunin Bible chang isim diuva kadei, Bible choi jousen ivet diu kadei chu, Psalm 80 bung 3na, chang 3na chun veu hite. Psalm 80 chang 3na chun, Vo Pathen, neithahsem kit un lang, huhhing kachan theina dingun vin, namaivah chun neihin sal kit uvin, atin ahi. Restore us, O God, let your face shine that we may be saved, atin ahi sappao a chun. Hitoh kilhon chun tunin Bible anina a thulhun thah a isim diu kadeisah chu, Luke bung 15, chang 1 a pat a 32 hijongle chang 17na hin sim katin. Kapa in a soh thalah ho khu, khojatpi nehkhop le nehval changlhah neiya, keima hi koima hi gilkel a thi ding kahi. Chang 18na. Keima kipat ingting, kapa heng cheng ting, ajah a, Pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai, kating kate, atin ahi. Chang 19na chun, keima nachapa ti hoi kahi tapoi, nasoh thalah ho khat bangin neisem in kating kate. Hiche chapa vahmangpa in aumna kona, ama in pa lungdei louva chonna avahmang a kona kisemphat ding adei a, ahung khahdoh bung chun, tunin jong hiche thu nangai jousen, lhagao le tahsa a kisemphat diu tamtah ho ahin khangdoh thei le um le tunin, hilai a kona hoilai mun hitam, natouna mun le hoilai mun ham tua nadinna mun chu kigel phat nang sopi tunin athah beh in Pakai bia lou hite ti hi kaga seidoh nom ahi. Point khat na isei diu chu sapte chun a plea for divine restoration. Pathen koma semphatna dinga taona atin ahi. Khatna, point khatna sei diu chu Pathen koma eisemphatna diuva taona ti ahin. La chun khatna a iseidoh nom u chu Pathen toh ikah u sempha kit dingin ikitem un ahi. Ven sopi, mi pengthah nahi maithei ahi. Hijongle napengthahna a kon chun navahmangna hoilai mun hitam? Tunia hi drugs addict nahi kit ham? Tunia hi mi gucha mi jong nahi ham? Ahilouleh khamna thei a kivei nahi ham? Ahilouleh mi seise lele a vah nahi ham? Ahilouleh houbung suse a pang nahi ham? Pathen toh ikikah u sempha kit tau hite, tin kahin tem nahi. Restore your relationship with God. Pathen toh ikikah u chu sempha kit tau hite. Abana chun Pathen a ikipanau semphat kit ding ahi. Restore the joy in God. Pathen a nakipanau. Ven, mi pengthah khat chun Christa a kipana dihtah anei ahin. Hiche kipana chu hoiya hung kon ham tile, mihem in apeh theilou, sum le pai jong apeh theilou, service imu jeh a jong kipah lou ahi. Tunin na in na lou kihal lha maithei ahi. Haosatna hina jong mang maithei ahi. Amavang, Pathen toh nakikah a kipana chu mang hitam, athah in nakingaito ding kadei nahi, sopi. Hichun Pathen a ikipanau sempha kit u hite, hiche mangthah chu hita ding ti kaseidoh nom ahi. Abana hin, Pathen toh kicham kit ding, restore peace with God. Pathen lungdeilou lama hinkho iman tau ham? Tunin sopite ho veu hite. Kagenthei behseh jeh in Pathen jong lungdei bang kahou thei tapoi ti tamtah kium in ahi. Igenthei jeh a chu Pathen bel ding ahi, abangin, o, chalou nelou a kana um ahin, tun vang neh ding chah ding ma jouse kanei tai, houin jong kakai ngai poi, Pathen na jong katoh ngai poi tia, ahaosat phatna, anei jou phatna Pathen sumil um ahi. Hijeh chun restore peace with God. Pathen toh nakikah chu chamna chu sempha kit in tin katem nom in ahi. Abana chun restore our strength, your strength from God. Pathen lama iti ihat kit na diu ham tia semphat kit ding ahi. Tunia houin sunga mitlhi lunga tao thei, khosung veng sung jong mi kium talou ahi. Pastor ho jong tunia en ngol a mitlhi lunga tao kium jou talou ahi. Evangelist jong hiti bang chu ahitan ahi. Tuni hin veu hite, houbung tin le mol tin hi vel uhen, lhagao a alhasam gam tai. Hijeh chun lhagao a ihat lai nikho chu tunin kisemphat kit tau hite, tin jong avel in katem nom in ahi. Abana thil poimo tah kaseidoh nom chu, minu mipa hia, naji toh kitoh lou, mipa nahia, na inneipi toh lumkhom thei talou, na inneipi toh maicham semkhom thei talou. Ahilouleh, minu nahi jeh a, na inneipu koma um nom talou, pasal dang koma che jing hinkho mang hitobang ho chun tunin, restore relationship with your wife and your spouse kati nom in ahi. Hichun Pathen toh ikichamna bana uvin, inu le pa hina in, iji toh kicham kitna, nuikhom kitna, ji toh ikikah semphat kit ding kanom in ahi. Sam 86:3 chun, neithah sem kit uvin, o thanei pen Pakai. Namai uva chun neihin sal kit uvin lang, huhhing kachanna ding tin tunin. Pathen ibelna bana uvin, iji toh insunga lungmonga i um thei louva, i taokhom thei lou tunin kisempha kit u hite, ti jong katem nom in ahi. Abana chun minu mipa te in i chate toh i kikah jong semphat kit ding ahi. Tulai in minu mipa chate toh kihou thei talou. Achaten jong anu le apa toh kihou thei talou. Tamtah insung sapten broken family aum tan ahi. Hiche chu tunin sempha kit dingin divine appealing for divine restoration. Pathen koma hiche insung ji, i chate toh, i ji toh i kikah ho, boina ho jouse chu sempha kit ding tunin Pakai i bel diuvin kanom kit in ahi. Chule, i loi gol, loi pha gol pha i nei ho jong, eima chang phatchomna dinga, neh le chah sum le pai holna ding maimai a, ahilouleh eima phatchomna ding maimai ngaito a, i loi pai toh jong kinopmo tamtah akium tai. Pathen i vet diu, Pathen jal a khat le khat i kingaito ma, loi le gol pa toh jong i kikah jong kisemphat kit ding ti hi appeal kabol nom in ahi. Chule houbung toh jong kina, houbung lamkai ho, pastor ho toh kina ajeh a houin kai talou. Ahilouleh khosunga haosa toh kina ajeh a houin kai talou. Houbung nu tamtah aum tah jeh in tunin, houbung nu nahi khah le kasopi tunin, houbung toh na kikah chu sempha kit tan, tin kaseidoh nom kit in ahi. Hichun houbung toh i kikah u, i semphat uva, i kisemtoh kit diuvin, Pakai min katem in ahi. Hia chu a plead for divine restoration. Pathen a kona kicham kitna, semphat kitna anga i seinom u chu hiche point chu ahi. Abana point a kaseidoh nom kit chu ahile ipi ham tile, ei le ei kigeldoh kit jong ngai in ahi. Nei thah sem kit un lang, na maivah chun nahin salvah kit un. Ipi seina hidam kasopite ho tunin kangaito na hile. Nei thah sem kit un ati tile chun, ana phasa sedoh ahitai, ase ahitai tile hin. Tunin, i nam sung u le i gam sung kavet teng le, o, i nam u jong ase deh tan ahi, veu hite. Masang lai in ipu ipa te ho, galhang tamtah in anei uvin, amaho in, khai e, ati teng le, lungkhat tah in, gal ana sat uvin, gal lentah ana jou uvin ahi. Ahinla tunin khai e, ti a lamkai ding i nei tapouvin ahi. Hijeh chun i nam u semphat ding aum tai. Mihemte in tunia i ngaichat pen tah u chu ipi ham tile Pathen maivah in eihin sal kit diu ahi. Tunin i nam u le i houbung sung u hi Pathen in anung sung na hi gam tadam kati na hi. Pathen nungsun houbung le mission ahi khah a, Pathen nungsun nam mite ahi khah u le chun tuni dingin kichat um tah ahi jeh in, hiche lai a dinga chu ipi ham tile Pathen bel kit tau hite, tin ahi. Thil khat gasei leng. O thinglhang chen lai in, jingkal kem chunga ithouva, kem chunga kona dapsah a ina um lai in, mol chunga kona nisa hung sohdoh chun, o, nisa emsel chun ahin sal teng le, alum in anom in, inung lang ga ngat na nisa kihoi chu anop dan dan chu kipah um. Chule van adil nikho teng le lungthim kipah thei lou, nisa hung sohdoh, kol ninu hung soh teng le, o, ilungthim uva chun kipana tamtah um jin ahi. Hitabang chun tuni jin jong kaseidoh nom chu kasopite ho, Pakai maivah chun ahin sal kit na, chonsetna a lungopkai a ina umna u, thilse ibolna uva, Pathen in adalhah nauva kona chu tunia hi Pathen in amaivah ahin salvah kit teng le, o, Pathen maivah chun tahsan chate ahin salvah ji teng le, lhagao a lhahsamna konin kipana um kit ji tan ahi. Pathen loupina chang hen. Kisempha kit u hitin, kipah tah in Pakai bel kit u hite, ti kaseidoh nom kit in ahi. O Pakai, nanga kona bou sochatna le ngailutna um kim a um ahi. Kipana kim Pakai a bou a um ahi. Thahatna kim Pakai a kona bou ahi. Chamna kim chu Pakai a le lungsetna le ngaidamna chu Pakai a bou um ahi, ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Hichun kisemphat kitna dinga dihtah chu ipi ham tile, tulai in kachapa kachanu aphat lou jeh in rehab center la kakoi e akisemphatna ding. Rehabilitation center hi kisemphatna ding hilou ahi. Kasopite ho, mi tamtah dingin sumkolveina ahin, rehabilitation center hi chomkhat maimai kituhgahna bou ahin, kisemphatna mun hilou ahi. Ahilouleh jail a koi nge te, jail hi kisemphatna mun hilou ahi. Ahilouleh vong kate, maning kate, haosa in, leosa inge, that inge ti itha jeh a mihem kisempha hilou ahi. Hijeh chun kisemphatna dihtah chu hoiya um ham tile, Pakai Pathen henglam ibel uva, O Pakai, neisempha kit tan, tia Pakai maivah chu ibel teng uva itong le ikisemphat diu ahi. Leng David in chonsetna nei chun, Pakai, kanu oi sunga kona chonsesa kahi bouve. Hichun Pakai, keima kanu oi sunga kona chonsesa kahi, neisempha kit tin. Pakai abel chun, Pakai in, David, nachonsetna jouse kangaidam in ahi, ti bang. Tuni eiho jousen jong ise ibolkhelna konin Pakai bel leu hen, Pathen a kona ngaidamna ichan diu ahi. Achaina in tuni a kaseidoh nom chu, the parable of prodigal son. Chapa vahmangpa thusim a hin achaina in ikisemphat ding dan u kaseidoh nom ahi. Sin and repentance, chonsetna kona lungkhelna inei teng uleh chun ikisemphat diu ahitai. First Timothy bung 1-na chang 12-na chun, Jesus came to the world to save sinner. Jesu Christa chu vangam a kona leiset a chonsete lhatdoh ding le ngaidam dinga hung ahi, atile. Tuni in, o, chapa vahmangpa le apa umchan hi iga vet teng le Pathen mi ngailutna le chonse ho Pathen in anga jing le ngaidam dinga anga jing thu chu chulai thusim a hin kichehtah in imu tauvin ahi. Chonse kahi, Pakai neingaidam in, Pakai kalamvai tai, kachekhel tai tia chu ichonsetnau chu ikisih uleh Pathen chun aman akhut jah a eina ngah jing Pathen inei jeh uvin Pathen ithangvah u ahi. Jou thei Pathen hilou, kikhel thei Pathen hilou, lungsetna dimset le ngailutna dimset Pathen inei jeh uvin Pathen hing jing Pathen chu ithangvah u ahi. Tunin milim semthu sema, ahilouleh ahi tuni a hi Hindu ho banga, tuni a hi gul lim, jong lim, ahilouleh saipi lim ho ihi pouvin ahi. Van le leiset sem, nang le kei hin sempa Pakai Pathen chu ho ihi jeh uvin, tuni in hiche chu Pathen chu igeldoh ding kanom in ahi. Chapa vahmangpan angaito chun lai hin, Luke bung 15-na lang chu gave ute, Luke bung 15 chang 17 chun, kapa in a sohthalah hi, khojatpi, nehkhop le nehval changlhah neiya, keima hi koima hi gilkel a thi ding kahim, tin akigeldoh tan ahi. Tunin jong Pathen in eisemphat kitna diuvin, i insung a semphatna ding, eima hinkho semphatna ding, i chate semphatna ding, i ji toh kikah semphatna ding, i mou toh, te toh kikah semphatna ding, hihen lang nampi semphatna ding hijongle, Pathen chu ibel u ngai ahi. Ipi ihiu ham ti ikihetdoh diu ahi. Kapa in a sohthalah khojatpi um a, neh ding changlhah khojat um a, kei hi koima gilkel kahim, ahung kigeldoh. Tunin jong ikigeldoh ding kanom ahi. Hoilai mun ham sopi, nang jong tunia na umna mun chu nakigeldoh ding kanom ahi. Chang 18-na chun, keima kipat ding ting kapa henga che kit tange. Pa, van douna le nangma dounan kachonse tai, kati kate ti. Hichun apa in asei in ahi, kachapa hi, ama hi athisa hing kit ahi, amangsa kimu ahi tin, apa in angong koi in abeng chop in ahi. Tunin kasopite ho, kaseidoh nom chu, chonse kisih puma Pathen koma ikile kit tengule Pathen in alungsetna le angailutna sangpen a chu eingaidam kit diu ahi. Hichun khaije Pakai angsunga kile kit tau hite. Pakai angsunga kile kit tau hite, chapa vahmangpa bangin. Eima kigeldoh angai in ahi khatna ahin. Hoilai muna i um kahim, i kati hitam ti kigeldoh ding kanom ahi. Nalhahsamna, ilhahsamnau chu hoilai mun ham? Hoilai muna chu kana chekhel tam? Tahsan sem le ahilou le ngaidamna dinga chu Pathen ibel ngai ahi. Tunin idam sung ma Kuki chate lah a thingnoi mi, lamkai, thingnoi mi nahi maithei, mi that mi mai nahi maithei, jou le nal a sumdong nahi maithei ahi. MLA, MDC a lamdou a sum negu jong nahi maithei ahi. Ahilou le gucha jong nahi maithei ahi. Ahilou le khopi sunga nen chom lele a na um jong nahi maithei ahi. Abana chun michom nahi maithei ahi. Khamna ne nahi maithei, ahilou le khamna le thina thei a sum kolvei jong nahi maithei ahi. Hijongle Pathen in tuni hin semphat kit dingin nangah jinge. Nangah jinge, nang nakou jinge. Na umna konin kisih in nang Pathen bel tan, ti hi tuni in kaga seidoh nom ahi. Vo Pathen thanei pen, nei sempha kit uvin lang huhhingna kachan theina din namaiva chun neihin sel uvin. O, hiche chapa vahmangpa chun, kapa henga cheng katin, Pa, nang douna le van dounan kachonse tai kati ding ahi ti chun, apa in achonsetna jouse angaidam in, kachapa thisa amangsa hung kile ahi ti bangin, tunin kasopi Pathen in nang nangah ahi, hung kile tan. Hoilai mun ham na umna konan, natouna mun, nalupna mun a nangai jongle kingaiton tuni in Pathen a dingin kisempha kit tau hite. Nei thahsem kit tan Pakai, tin mitlhi longin tau hite. Inam u semphat kitna din mitlhi longin tau hite. Insung u semphat kitna din mitlhi long tau hite. Ichateu semphatna dingin mitlhi long tau kit tau hite. Ti chu tuni in sopi u le nao, hiche thu ana ngai jouse koma chu kaseidoh nom chu, restore us. Nei thahsem kit tan Pakai. Kakipah e.